Dzień dobry, witam Państwa w trzeciej edycji cyklu Ekologicznie z PL. W trakcie naszych spotkań rozmawiam z naukowcami z Politechniki Łódzkiej o ekologii, ale oni patrzą na ekologię z punktu widzenia swoich dziedzin nauki, które reprezentują. A naszym dzisiejszym gościem jest pani doktor inżynier Justyna Pinkos z Instytutu Architektury Tekstyliów. Dzień dobry pani doktor. Witam serdecznie, dzień dobry. Pani doktor, będziemy rozmawiać o ubraniach, więc nie mogę nie zadać tego pytania. Lubi pani kupować ubrania, iść do sklepu, patrzeć na te piękne, różne, kolorowe i znakomite, świetnie wyglądające ubrania i cieszyć się zakupami? Nie będę ukrywać, że ich nie robię, bo oczywiście, tak jak każda z nas, robię te zakupy z przyjemnością, w przeciwieństwie często do mężczyzn, którzy lubią robić te zakupy szybko i konkretnie, tak? Potwierdzam, ja nie lubię robić zakupów. No tak, ale zwróćmy też uwagę na to, że ta odzież męska, jeżeli już mężczyźni kupują sobie ubranie, jest dużo lepszej jakości niż odzież kupowana przez kobiety. A z czego to wynika? Dla kobiet produkowane jest dużo więcej kolekcji, ponieważ kobiety kupują jej dużo więcej, więc sieciówki produkują 2 razy więcej kolekcji w roku dla kobiet niż dla mężczyzn. No właśnie, czyli generalnie można stwierdzić, że ubrań kupujemy bardzo dużo. My ludzie, kobiety i mężczyźni kupujemy mnóstwo tych ubrań, a produkcja ubrań nie wpływa najlepiej na środowisko naturalne, prawda? Oczywiście. Zwróćmy uwagę przede wszystkim na to, że zanieczyszczamy bardzo środowisko. Ogromne wysypiska śmieci, pustynia Atacama w Chile, zalegające śmieci w postaci odzieży zużytej, ale często też i tej nowej, posiadającej metki, które zwyczajnie nie sprzedały się w sieciówkach. Tak więc kupując tą odzież, patrzmy na jej jakość. Czy jest ona wykonana z włókien naturalnych, czy z włókien syntetycznych. Patrzmy na metkę, patrzmy na kraj pochodzenia. A co możemy wyczytać z tej metki? No właśnie, tak jak wspomniałam, surowiec, skład surowcowy. Oczywiście w zależności od tego, czy poszukujemy kurtki wodoszczelnej, czy jakiejś koszuli, to oczywiście inny skład surowcowy, ale patrzmy, żeby to były włókna naturalne, które później ulegają dużo szybciej rozkładowi. Włókna naturalne, bawełna rozkłada się w granicach pół roku, a włókna syntetyczne, poliester, poliamid w granicach 200 lat. No różnica olbrzymia. Tak, zdecydowanie. Czyli kupujemy przede wszystkim ubrania, gdzie w składzie jest napisane, że mamy bawełnę. Jeżeli szukamy koszulki czy t-shirtu, patrzmy na to, żeby to była bawełna czysta, bez domieszki poliestru. Sam wyrób taki mieszany, bawełniano-poliestrowy dużo dłużej rozkłada się w środowisku. Tak jak wspomniałam, nawet blisko 200 lat. Drugą kwestią jest to, jaki jest kraj pochodzenia, gdzie są te ubrania szyte. Patrzmy, żeby to były ubrania szyte u nas, krajowe produkty, a nie te pochodzące z biednych krajów Azji, czyli Chiny, Indie, Bangladesz, ponieważ za tą metką często kryje się jakiś życiowy dylematy, problemy i wyzysk po prostu ludzi. Czyli wspieramy także w ten sposób polską gospodarkę? Oczywiście, jak najbardziej. Patrzmy też na to i domagajmy się tego, żeby tkaniny były certyfikowane. Warto zwracać uwagę na certyfikaty. A informacja o certyfikacie jest na ubraniu? Oczywiście, jasne. Są na ubraniach, na etykietach, zwłaszcza na tych większych, takich papierowych. My jako konsumenci nie domagamy się tych etykiet, a powinniśmy patrzeć, jest to certyfikowana tkanina. A jaki certyfikat jest istotny, ważny z punktu widzenia konsumenta? Ecotext 1100 to są certyfikaty, które informują nas o tym, że wyrób jest bezpieczny, bez barwników alergizujących, uczulających, bez pestycydów, które są oczywiście bardzo szkodliwe. GOTS to jest też taki drugi certyfikat, który bardzo istotny i bardzo warto zwracać uwagę na to, aby były one certyfikowane, te tkaniny. Pani doktor, ubierać się ekologicznie to znaczy jak? Czyli bawełna, wełna, len,
jedwab, czyli sugerujmy się tym, żebyśmy wybierali włókna naturalne, które zapewniają nam komfort fizjologiczny, dobrze odprowadzają nam pot, nie pocimy się w takiej odzieży, jesteśmy w pełni tak komfortowo się czujemy. Taka odzież oczywiście należy zwrócić też uwagę, że może się gnieść bardziej niż ta, która jest wykonana z poliestru. Często też firmy dodają mieszanki, ale patrzmy na to, aby ten udział procentowy włókien naturalnych był większy niż udział procentowy włókien syntetycznych, czyli w granicach 80% bawełna, 20% poliester zapewnią nam z jednej strony komfort fizjologiczny, a z drugiej strony mniejszą gniotliwość takiej koszuli czy t-shirtu. Bardzo dużo mówi się o bawełnie, zresztą tutaj też o niej wspominaliśmy wielokrotnie, ale jest także bawełna organiczna. Czym ona się różni od zwykłej bawełny? Właściwie, która jest zwykła? Bawełna organiczna jest to bawełna, która przede wszystkim duży nacisk jest na uprawę tej bawełny, pozbycie wszelkiego rodzaju środków toksycznych, chemicznych, a ta bawełna naturalna, tak, tam mogą znaleźć się przy uprawie jakieś chemikalia, pestycydy. Zwróćmy uwagę też na to, że często bawełna organiczna jest w odzieży dla dzieci i tutaj kładłabym duży nacisk, aby właśnie kupować odzież dziecięcą właśnie z bawełny organicznej. Wtedy ona jest bezpieczna dla takich niemowląt, pozbawiona wszelkiego rodzaju szkodliwych chemicznych substancji, które nie wchłaniane są do włókien i zwyczajnie nie będą powodować jakiejś alergii, wysypki u takiego dziecka. Czyli musimy kupować ubrania świadomie. Patrzymy nie tylko, czy nam się podoba to ubranie, ale także na metki, na certyfikaty, zwracamy uwagę na skład. Bądźmy świadomymi konsumentami. No tak, ale pani doktor, to nie jest jeszcze argument za tym, że mamy kupować ubrań mniej. Wiem, że pani wraz ze studentami stworzyła pewną kolekcję, wyjątkową kolekcję, gdy ją oglądałem, jest naprawdę wyjątkowa. Proszę powiedzieć coś więcej na ten temat. Tak, mam przyjemność być opiekunem Studenckiego Koła Naukowego Włókno, gdzie opracowaliśmy, zaprojektowaliśmy kolekcję składającą się blisko 20 sylwetek. Kolekcję z drugiej ręki, czyli kolekcję wykonanej z odzieży, która teoretycznie lądowałaby w koszu. Czyli to, co ktoś wyrzucił do kosza, państwo wyjęliście z tego kosza, wzięliście i przerobiliśmy na nową odzież w połączeniu z innymi asortymentami. Czyli głównym elementem tej odzieży był jeans w połączeniu z różnymi tkaninami i dzianinami. Ale takim głównym celem naszej kolekcji studentów była walka z dosyć głośno teraz mówionym problemem fast fashion, czyli szybkie produkowanie odzieży o niskiej jakości, która służy wręcz do jednorazowego użytku. Powinniśmy z tym walczyć i powinniśmy o tym też głośno mówić, że fast fashion jest dużym zagrożeniem dla naszej planety, dlatego nie pozbywajmy się tej odzieży, starajmy się przerobić, dodać coś bądź stworzyć zupełnie coś nowego, bo przecież z kurtki jeansowej możemy ją rozpróć, uszyć spodenki, zrobić z tego zupełnie inny asortyment. Z kurtki spodenki? Oczywiście, że tak. Możemy wszystko. Możemy przerobić tą odzież, dodać pewne asortymenty, dodać jakieś aplikacje, naszywki i dzięki temu uzyskamy jak najbardziej unikatowe, niepowtarzalne ubranie. A może lepiej byłoby przerabiać jakieś sztuczne materiały, sztucznego pochodzenia? One są chyba trwalsze. Są trwalsze, to trzeba mieć na uwadze. Oczywiście mają dłuższą żywotność, ale głównie chodziło nam o pokazanie problemu z jeansem, bo kupujemy bardzo dużo jeansu. No tak, on jest popularny. Dosyć popularny, tak. Według tam raportu ONZ z 2019 roku ilość wody zużytej do produkcji jeansu to około 8000 litrów wody. Należy zauważyć, że naukowcy w tym raporcie wyjaśnili, że przekłada się to na ilość jeansu, na 1 kg jeansu, jaki wyprodukowane jest w wyniku zużycia takiej dużej ilości wody, a 1 kg jeansu to jest średnio jedna para, ale zwłaszcza męskich jeansów, tak?
Czyli taka grube. jedna para spodni, męskich powiedzmy spodni, to jest około 8 tysięcy litrów wody. Tak, około 8 tysięcy, tak. Przy czym należy zauważyć, że te dżinsy produkowane są głównie w krajach azjatyckich, dlatego tam odzyskiwanie tej wody nie jest tak dobrze rozwinięte jak u nas czy w innych krajach europejskich, tak? Więc oczywiście część tej wody wyparuje, część tej wody trafi do wód gruntowych, ale szacunkowo podaje się, że to jest blisko 8,5 tysiąca litra na 1 kilogram dżinsu. Czyli poza zanieczyszczeniami, poza ochroną środowiska, to jest jeszcze olbrzymie zużycie wody, olbrzymich ilości wody, no i jeszcze mikroplastik, który tam występuje szczególnie w tych ubraniach tworzonych, przygotowywanych ze sztucznych Jak najbardziej. rzeczy. W wyniku procesu prania produkujemy ten mikroplastik z poliestru i on niestety trafia do obiegu, do naszego środowiska, więc przyczyniamy się A jednocześnie można go do... tak wyprać? To znaczy, wie Pani, tak pierzemy 20 razy i potem za 21 razem ten mikroplastik już tam się nie pojawia? On się uwalnia cyklicznie. Oczywiście początkowo jest go najwięcej, stopniowo on maleje, tak? Ale cały czas on uwalnia się w wyniku procesu prania, zwłaszcza podczas prania, w trakcie użytkowania już raczej nie. Ale to oznacza, że w momencie, kiedy używamy tych ubrań, które już wcześniej były używane, czyli tych po przeróbce, to tego mikroplastiku będzie uwalniało się mniej. Tak, oczywiście, że tak. Jak najbardziej. Ja się zastanawiam, czy konsumenci, czy klienci będą chcieli chodzić w tym, czy będą chcieli to kupować. Ja myślę, że dziś jest taka moda na to, żeby być niepowtarzalnym, żeby ubierać się unikatowo i widzę to wśród studentów, że oni w tej kolekcji zwyczajnie chodzą na wydziale i oni się tego nie wstydzą, nie krępują się, że to była odzież, która została wyrzucona do kosza, tylko zwyczajnie przerobili ją i noszą ją na Myśli sobie. Pani, że to będzie taki nowy, proekologiczny trend w Myślę, modzie? że tak. Myślę, że tak. Do tego się dąży i myślę, że jest tym duża nadzieja, że jest szansa na to, żeby do tego długo dążyć. trwa takie zrobienie takich przeróbek ubrania? Nie jest to, zależy od projektu oczywiście, tak? Zależy od tego, jakie chcemy połączyć ze sobą materiały, dodatki, ale myślę, że to jest kwestia tygodnia, chyba że ktoś ma bardziej jakiś skomplikowany projekt. Trzeba mieć jakieś wyjątkowe umiejętności krawieckie? No na pewno tak. Żeby tak we własnym zakresie. Wie Pani, idę dzisiaj do domu i wieczorem chciałbym sobie przerobić jakieś ubranie. No, nasi studenci są w tym kierunku kształceni, więc studenci wzornictwa i włókiennictwa mają te umiejętności nabyte w trakcie studiów, więc im to przychodzi na pewno naturalnie i łatwo. Oczywiście osoba, która nie ma doświadczenia w szyciu, w przeróbce odzieży, musi do tego troszeczkę nabrać tej wiedzy i umiejętności. Ale to nie jest nic skomplikowanego, wystarczy po prostu chcieć. Czyli ja mam wrażenie, że trochę wracamy do tego, co było kiedyś, a mianowicie kiedyś nie było tych sieciówek, tylko szło się do krawca i krawiec szył ubranie na moją miarę, na miarę danej osoby i teraz trochę też chcemy, żeby czy Pani pomysł jest takich studentów, żeby te ubrania były wyjątkowe dla każdego inne, żeby one były na miarę każdej z osób. Tak, personalizacja odzieży, do tego bardzo dużo firm dąży, a my studenci, my wykładowcy pokazujemy studentom, że oni też mogą w ramach swoich zajęć zaprojektować odzież, która będzie spersonalizowana dla nich, ale też mogą robić taką personalizację dla potencjalnych klientów, tak? A pozwoli Pani, że zadam takie chyba trochę osobiste pytanie, ale jednak. A Pani też przerabia swoje ubrania? Tak, ja lubię przerabiać swoje A później odzież. chodzi w tych ubraniach Oczywiście, do że pracy, na zakupy, na imprezę? Tak, jak najbardziej. Lubię przerabiać odzież, która wiem, że zalega mi w szafie i biorę ją wówczas ze sobą do pracy, przerabiam, a później w niej zwyczajnie chodzę. To jest naturalne. Super. Pięknie Pani dziękuję za rozmowę. Proszę Państwa, zwracajmy uwagę na to, co kupujemy, zwracajmy uwagę na etykiety, kupujmy ubrania wysokiej jakości, a potem nie wyrzucajmy ich. Po prostu
przerabiajmy. Oczywiście. Bardzo Państwu dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia.